alit-alité sareng sami, ring rahinané mangkin, Ibu jagi ngicén materi indik definisi puisi Bali Purwa, definisi puisi Bali Anyar, contoh taler binannyané. Inggih, sané kapertama, definisi puisi Bali Purwa. Ring kasusastraan Bali, puisi taler kabaos tembang. Tembang punika kapalih malih dados petang soroh. Sané kapertama, sekar rare. Sekar rare taler kabaos gegendingan. Contohnyané, Juru Pencar, Madé Cenik, Putri Cening Ayu, muah sané lianan. Sané kaping kalih, inggih punika sekar alit. Sekar alit taler kabaos tembang. Tembang punika kaiket antuk uger-uger pada lingsel. Contohnyané, Pupuh Ginanti, Pupuh Ginada, Pupuh Mas Kumambang, lan Pupuh Pucung. Sané kaping tiga, inggih punika sekar madya. Sekar madya punika marupa kidung utawi tembang tengahan. Contohnyané Kidung Tantri. Nggih, sané kaping pat, inggih punika sekar agung. Sekar agung punika marupa kakawin utawi wirama. Contohnyané kakawin Baratayuda, kakawin Ramayana, muah sané lianan. Inggih, sané mangkin Ibu jagi ngicén materi indik definisi puisi Bali Anyar. Puisi Bali Anyar inggih punika sastra sané kaanggén nartaang pabesen nganggé basa bawak nanging dagingnyané padet. Puisi Bali Anyar punika kawangun antuk petang uger-uger. Sané kapertama, nika mawasta unteng, yéning ring sajeroning basa Indonesia kabaos tema. Sané kaping kalih, punika rasa. Rasa utawi emosi sang sané ngaryanin puisi. Sané kaping tiga, kawénten nada. Nada sané kaanggén tatkala jagi ngwacén puisi. Sané kaping pat, punika piteket utawi pabesen sang sané ngaryanin antuk sang sané jagi ngwacén puisi. Inggih punika wau definisi puisi Bali Purwa taler puisi Bali Anyar. Binan puisi Bali Purwa taler puisi Bali Anyar inggih punika, ritatkala jagi ngaryanin puisi Bali Purwa, nika patut nganggén uger-uger pada lingsel. Nanging, yéning jagi ngaryanin puisi Bali Anyar, nika bebas nganutin emosi sang sané ngaryanin utawi ngwacén puisi. Nggih. Sané mangkin, Ibu jagi ngicén silih sinunggil conto puisi Bali Purwa sané ngranjing ring sekar alit. Pupuh puniki mawasta Pupuh Mas Kumambang. Sastra wantah lekut tos mekawastanin miwah panganggonnya. Ulu cecek tedong talén, surang pepet lawanannya. Inggih punika wau mawasta Pupuh Mas Kumambang sané kaiket antuk uger-uger. Punika wau conto puisi Bali Purwa. Sané mangkin jagi icén Ibu conto puisi Bali Anyar. Puisi puniki mamurda Suksema Ning. Uling cenik enu getih, uripé magantung ba akatih. I mémé ngayahin kanti kelih. Tresnan mémé dija buin ngalih. Sebat gunung sedalem pasih. Jani suba nawang beneh pelih. Di keneh tiangé setata ngendih. Kenyem mémé anggon sumih. Dirurung idupé sané peteng dedet. tutur mémé anggon piteket. Di lampah idup tiangé ané bet, anggon ngetisé kena manusa. Suksma mémé, titiang pamit. Inggih punika wau video pembelajaran sané prasida karyanin titiang. Antuk kekirangannyané titiang nunas sinampura, titiang sineb antuk parama santi.